Mu cyubahiro ciwe umwamikazi wacu avyaguruke. Reka tumwinginge buke buke, nabonye haragendeka, ashike hano kugira ngo nawe abaramutse. Hapa ni nyumbani, ukitoka hapa tu naruka mara moja hapo juu. Ni karibu, karibu, karibu cyane. Haleluya, shengero ry'Imana, ndabagumbiriye mu izina rya Yesu. Uhoraho abaho umugisha. Ndanezerewe cyane. Pasitori twaherukana muri 2009. Imana imukoresha imirimo n'ibitangaza. Imana ivugana nanje icyo gihe nari umudamu w'umushikiranganji. Imana ivugana nanje ko Imana igiye kunduza gusumba, ivugana nanje ibintu byinshi, narabibonye n'ibindi ndabirindiriye. Nuko rero sinaje mu nzu y'Imana uko nyene ngaragara, kuko aha nahakuye umugisha. Nazanye ituro ry'ishimwe, ndatanga umuriyoni. Uhoraho abaho umugisha. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Imana iguhezagire, Imana ikugirire neza. Amina. Huyu ni profesa, msimuone hivyo.